Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Isnaini, NIM 1911020214, kelas 2D Keperawatan S1. Kali ini saya akan melakukan penyuluhan tentang etika batuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Isnaini. Saya mahasiswa dari Universitas Muhammadiyah Purwokerto, Fakultas Ilmu Kesehatan, Program Studi Keperawatan S1. Kali ini saya akan melakukan penyuluhan, yaitu apa itu etika batuk. Nah, tujuannya sendiri dari penyuluhan ini untuk masyarakat desa di sini agar lebih mengerti etika batuk dan pencegahan penularan penyakit. Baik ibu-ibu, bapak-bapak, kali ini saya akan memulai menjelaskan apa itu etika batuk. Yang pertama, profil diri. Tadi saya sudah memperkenalkan diri kepada ibu-ibu dan bapak-bapak. Nama saya Isnaini, saya dari Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Purwokerto. Saya ambil program studi keperawatan S1. Terus yang pertama, saya akan menjelaskan apa saja yang akan saya bahas tentang etika batuk. Yang pertama sendiri, saya akan menjelaskan tentang pengertian apa itu etika batuk. Yang kedua, saya akan menjelaskan tujuan etika batuk. Yang ketiga, saya akan menjelaskan penyebab terjadinya batuk. Yang keempat, saya akan menjelaskan dampak terjadinya batuk. Yang kelima, saya akan menjelaskan tentang kebiasaan yang salah dalam batuk. Dan yang keenam, saya akan menjelaskan tentang cara batuk yang baik dan benar. Baik, Ibu dan Bapak, saya ingin bertanya, apakah Ibu dan Bapak mengerti apa itu etika batuk? Belum, Mbak. Oke, maka dari itu saya akan menjelaskan apa itu etika batuk di PowerPoint yang telah saya buat. Nah, yang pertama, saya akan menjelaskan tentang pengertian etika batuk. Nah, pengertian etika batuk itu ada 3 pengertian. Yang pertama, pengertian batuk, pengertian etika, dan yang ketiga, pengertian etika batuk. Yang pertama, saya akan menjelaskan tentang pengertian batuk. Batuk adalah gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap kuman atau infeksi pada saluran tenggorokan atau saluran pernafasan. Yang kedua, itu ada pengertian etika. Etika adalah tingkah laku yang berlaku di masyarakat. Nah, yang ketiga, ada pengertian etika batuk. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dalam batuk. Nah, yang selanjutnya kita akan membahas tentang tujuan etika batuk. Nah, tujuan etika batuk tersendiri itu ada 3. Yang pertama, mencegah penularan batuk. Yang kedua, membuat kenyamanan di lingkungan sekitar. Karena dengan kita menjalankan dengan etika batuk yang baik dan benar, maka lingkungan sekitar akan terlihat nyaman dan terhindar dari penyakit. Nah, yang ketiga ada mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas. Nah, selanjutnya kita akan membahas tentang penyebab terjadinya batuk. Nah, kalau begitu, apakah Bapak dan Ibu sudah mengerti tujuan yang tadi saya jelaskan? Sudah. Baik, kalau begitu kita akan ke materi selanjutnya ya, Ibu. Nah, materi selanjutnya ada penyebab terjadinya batuk. Penyebab terjadinya batuk sendiri itu ada 2 macam, yaitu karena infeksi dan yang satu karena alergi. Kita akan membahas yang pertama, karena infeksi, yaitu produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernafasan, misalnya flu, bronkitis, dan bisa jadi TBC. Nah, selanjutnya kita akan membahas ke alergi. Alergi sendiri itu ada 3 macam. Yang pertama, karena masuknya benda asing secara tidak sengaja ke saluran pernafasan. Dan yang kedua, mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan. Yang ketiga, menyempitnya pada saluran pernafasan, yaitu contohnya asma. Nah, selanjutnya kita akan membahas tentang dampak terjadinya batuk. Yang pertama yaitu ada suara serak, yang kedua mengganggu pernafasan,
Yang ketiga, mengganggu tidur. Yang keempat, rasa lelah. Yang kelima, perubahan pola makan. Dan yang keenam, nyeri dada. Selanjutnya, saya akan membahas beberapa dari dampak terjadinya batuk. Yang pertama, mengganggu pernafasan. Mengganggu pernafasan itu mungkin dikarenakan saluran pernafasannya yang sempit. Terus yang kedua, gangguan tidur. Karena malam hari biasanya seseorang yang batuk apabila tidur itu akan batuk terus-menerus. Jadi itu mengganggu pola tidur. Terus kemudian perubahan pola makan. Biasanya orang batuk itu jarang sekali makan atau kehilangan selera makannya. Terus selanjutnya kita akan membahas materi berikutnya. Materi berikutnya yaitu membahas tentang kebiasaan batuk yang salah. Kebiasaan batuk yang salah itu sendiri ada 5. Yang pertama, tidak menutup mulut saat bersin atau batuk. Yang kedua, membuang ludah batuk sembarangan. Yang ketiga, membuang atau meletakkan tisu sembarangan atau di meja. Yang keempat, tidak menggunakan masker pada saat batuk atau sedang mengalami flu. Yang kelima, tidak mencuci tangan setelah batuk atau bersin. Selanjutnya, saya akan membahas tentang cara batuk yang baik. Nah, materi ini itu sangat penting dalam etika batuk. Cara batuk yang baik itu ada 4 poin. Yang pertama, tutup hidung dan mulut apabila Anda ingin batuk dengan menggunakan tisu atau menggunakan lengan baju. Jadi seperti ini saya akan peragakan sebentar ya Ibu. Nah, apabila Ibu sedang batuk, Ibu bisa menggunakan tisu. Nah, apabila Ibu tidak membawa tisu, Ibu bisa menggunakan lengan baju seperti ini. Nah, begitu ya Ibu. Nah, yang kedua, membuang tisu yang telah digunakan untuk batuk pada tempat sampah. Iya, terus yang ketiga, menggunakan masker apabila ibu dan bapak sedang flu atau sedang batuk. Yang keempat, mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer setelah batuk. Apakah ibu dan bapak sudah mengerti bagaimana cara mencuci tangan yang baik? Belum. Saya akan ajarkan sedikit cuci tangan yang baik. Jadi, air mengalir, tangan begini, terus kita ambil sabun, terus kita usupkan ke selangkangan jari, kuku-kuku jari, jari-jari semuanya, terus punggung jari. Itu cara mencuci tangan yang baik dan benar. Baik, materi yang saya bahas sudah selesai tentang apa itu etika batuk. Nah, selanjutnya apakah ada yang mau bertanya di antara ibu dan bapak? Ya Ibu, baik. Gimana pertanyaannya? Gini Mbak, apakah kalau saya batuk harus langsung ke puskesmas atau rumah sakit atau kita membeli obat warung terlebih dahulu? Ya, saya akan menjawab pertanyaan dari Ibu. Nah, tadi kan pertanyaannya begitu. Maka saya akan menjelaskan apabila Ibu batuk selama 1 minggu atau 2 minggu, Ibu boleh membeli obat batuk di apotek atau di warung terdekat. Tetapi apabila Ibu 2 minggu atau 1 minggu itu belum selesai batuknya, Ibu bisa pergi ke dokter atau puskesmas terdekat. Apakah Ibu sudah mengerti? Sudah. Ya, baik ibu-ibu dan bapak-bapak, terima kasih telah berpartisipasi dalam penyuluhan etika batuk kali ini. Dan saya ucapkan sangat terima kasih atas kehadiran bapak-bapak dan ibu-ibu. Terima kasih, saya akan menutupnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya sudah melakukan penyuluhan tentang apa itu etika batuk kepada masyarakat Desa Jangrana, Kecamatan Kesugian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.